svom kantonu ima selo Vuha, Vukovica. Kažu da u tom džematu i glavni imam rođa za dva lica. Ne govori ništa više, ne pričaj čakorske priče. Ne znam gdje, ne znam gdje sam, opasna sam, sad sam vjesna, sad sam se luda. Ne znam šta hoću, ne znam se luda, ne damo hoću, sad sam se luda. Ne znam šta hoću, sad sam se luda, ne damo hoću. U srednjem bosanskom kantonu ima selo Gruha, Bukovica. U tom džematu kažu da je glavni imam hođa sa dva lica. Ne govori ništa više, ne pričaj čafurske priče. Ne znam gdje sam, ne znam gdje sam, opasna sam, sad sam vjesna, sad sam se luda. Ne znam šta hoću, sad sam se luda, ne damo hoću, sad sam se luda. Ne znam šta hoću, sad sam se luda, ne damo hoću. Sad sam sve luda, ne znam šta hoću, sad sam sve luda, ne damo hoću, sad sam sve luda, ne znam šta hoću, sad sam sve luda, ne damo hoću, sad sam sve luda, ne znam šta hoću, sad sam sve luda, ne damo hoću, sad sam sve luda, ne damo hoću. Mene je glava otvor, bez špice to nema emisije. Pa što je ovaj ne mijenja? 8 godina jedna špica. Kad si čuo emisiju, ima jednu emisiju špicu 8 godina? Gdje to ima?